Piccolo bir orkestradaki en yüksek perdeli çalgılardan biridir. Müziği zenginleştiren ince notaları onu orkestranın önemli bir parçası haline getirir. Bazen solo çalarız, bazen de diğer enstrümanlarla birlikte. Kendine has sesiyle orkestradaki diğer tüm enstrümanlarla da bütünleşebilir. Lise ve üniversite yıllarımda orkestraya çok fazla zaman ayırıyordum. Ama bando repertuarı ve bando ile çalınan eserler üzerine çalışmamıştım. Deniz Kuvvetleri bandosuna katıldığımda ise üniversitede deneyimlemediğim standart repertuarın büyük bir kısmını çalma şansı buldum. Stars and Stripes Forever, Amerika Birleşik Devletleri'nin önemli marşlarından biridir. Bunun için de bizim bandomuzda dahil olmak üzere Amerika'daki diğer tüm bandoların sıklıkla çaldıkları bir marştır. Son kısmında ise oldukça eğlenceli ama bir o kadar da zor olan bir piccolo solosu bulunur. Bu solonun en zor tarafı melodinin kulağa olabildiğince basit gelmesini sağlamaktır. Bu piccolo solosu orkestra anahtarından yarım nota daha yukarıdan çalınmalıdır. Bir diğer zorluğu da budur. Yüksek yani tiz notalara odaklanarak bu notaların daha iyi ve doğru duyulmasını sağlamaya gayret ediyorum. Bu sayede tek düze bir sesle dinleyicileri de sıkmamış oluyorum. Hızlı notalara da özen göstererek net bir biçimde duyulmalarını sağlıyorum. Bunun yanında soloyu küçük parçalara ayırarak çalışıyorum. Bu soloyu ilk kez bir orkestra ile çaldığımda çok eğlenmiştim. Çünkü tüm piccolo çalanlar ayağa kalkarak soloyu tek sesli bir şekilde çalmıştık. Bu arada bandomuzun flüt bölümünün de son derece iyi olduğunu ve bölümdeki herkesin piccolo ile bu soloyu hatasız çalabildiğini de eklemek istiyorum.